ментов, как вонь болот. Ваша любовь мне трупов не милей, что начали смердеть. Я изгоняю вас. Здесь оставайтесь в страхе нападения. Пусть каждый слух вам душу сотрясает, и враг, лишь в вашу сторону кивнув, в вас вызывает дрожь. Хватает вас лишь на изгнание тех, кто вам защита. Невежды, что не видят дальше носа и, лишь обжёгшись, понимать начнут. Враги самим себе, которых скоро, без боя и борьбы, погонит в рабство любой народ окрестный. Цхьа керла юкъаяьлла йоӀ гинера суна. Христианство тӀе яц, ша шун дин ца гина ца хаьа суна. Те, кто меня спросили, с какого клана я, при том, что я вру, Эхшбату, Эхшбату Юсуф. ТӀаккха оцуьнан и хьуьлла Джамбулат, Тумсой, цуьнан ваший, и вовшахкхетта и парти, и массо а хӀума ладоьгӀуш, ойланаш ма яй чӀогӀа. ДӀавоьдуш, хьавогӀуш, болх беш, даимна оцу хӀуманна ойла еш, и хӀуманаш коьрта чу дӀадовлуш дац сан. ТӀаккха хӀара тӀееана хӀара пайда боцу осал ситуаци ю гуш. Хьадисаш дуй, суннат дуй бохуш, цӀернаш бу шаьш суннат тӀехула хӀума динарг ду бохуш. Кхузарнаш бу вообще чӀогӀа ахьлу суннаш ду шаьш бохуш. Турциянаш бу вообще чӀогӀа ду шаьш бохуш. Цхьа керла дешнаш юкъа доьхуш, мубахьала йийр ю бохуш, цхьаъ вахьа Умаров ву ша бохуш. Бохучунна дуй баъаш бохехь, ас дуй уур бу шу. А, хьан дуйнах тхуна тешам бац аш бохий? Тхуна тоам бац аш бохий? ТӀаккха ас шуьга боху. Ас сан шуна юкъера саг билгалваккхар ву, и саг аш хьавайтчхьана вай кхузехь мубахьала йийр ю вайна. ТӀаккха оцу массо а хӀуманна ойла ма йой. Самый атеистический, 81% цхьа мезанера статистика. Атеисташ бу боху Швецехь, цига вахана Ӏаш ву Абу Саддам аьлла, вообще шатохаш цӀе а йина шена. Цхьа радио прослушкехь болх бина цхьа Тумсо бохуш персонаж. Цуьнан ваша ву вообще чӀогӀа стаг. И тайпа стаг суна вообще гина вац. Джамбулат, иштта, иштта нормально хетара суна делахь, шайн хӀуъа делахь, церан динца со полный реза вацахь. Но оцу кӀантага вахьа, ас дин чуьра араваккхар вара хьо бохуш. Ас хьо бусалба дин чуьра араваккхар вара, кхетий хьо. Любой вега ваккхар вара ас, кхетий хьо. Ца, хӀара Делан функци шена тӀе а лаьцна, Делан дарж шена тӀе а лаьцна, вахьа Ӏаш юкъара. Ша дин чуьра араваккхар вара хьо, любойнаг ваккхар вара бохуш, и къамел дойтуш Ӏаш ву шега Джамбулат. Эццехь мах хадий цо шен нохчаллал, къонахалла нохчаллал юкъахь, сан бӀаьргаш чохь. Вай и, эцунга и къамел дайтина волу. Оскорблять веш, шен сий дайа аьлча хӀумаш дуьйцуш дац ас, ну, вайзачун вайза кхин, гушчун гуш ву кхин. И санна болу нахана гур вац иза, ойла еш, хьекъал долуш, кхетам болуш, нохчаллал долу нахана гуш ду и ша долу сурт, наха ца дийца ас санна, шу хьаьревлла хӀумаш, шу акхароша, цхьа а балуш бух боцу шайн дешан неӀалт кхайкхадеш, я хьо галваьлла, хьо галваьллахь, хьан тӀехь галваьлла, муха галваьлла. Хьан бала де, хьайн бух хьан бала бе. Но ахьа ца бала боху, просто екаш ю, хьайна дезарг дац. Хьайна дезарг хьайн боьхаллал гучуюьйхуш ца лалуш. ТӀаккха цхьа хан-зама яра вай дайша шайн къонахий болуш Ӏаш. Царна бусалба дин ду аьлла, Къуръан деанера. Вай дайша и Къуръан тӀелецара, амма ца деанера царна пайхамар вай 6 шо долуш бер далиний, дуьйцуш товш дацахь, тӀе а тӀулгаш хьоьхуш Ӏаш цунна Абу ХӀурайрас тӀулгаш деаний, бохуш, и хӀумаш, и хьадисаш, и салпа лаьцна, и сунна бохуш йолу. И гӀурт ца беанера вай дайшна, цундела уьш къонахий хиллера. ХӀинца и гӀурт беана вайн. ХӀинца дӀаяьлла къонахалла. В основном массе бохург ду-кх сайн. Наха духариг хьожий мах хадабо. Нехан хьекъалш дӀадойла, кхетамаш дӀабойла. ТӀам тӀехь кхиъна бу со кхета, делахь а, шегахь кхетам бацахь, шен хьекъал дацахь, шен бат дӀа а саций, Ӏад Ӏе аьлла, кхетам бала безара оцу дайша, нанойша. Ну, цара и луш бац, церан бала бац. ЗӀенаш тесна шаьш зударий, кӀентий, цхьа ма де, и ма де бохуш, шаьш аьлча тоьаш ду моьтту, тоьаш дац. И дича хӀун хуьлу, и дича муха хуьлу, кхетам бала безаш бу оцу адаман, оцу беран. И бер дешийта дезаш ду цуьнга. Суннат дуй, хьадисаш дуй бохуш, и гӀурччу а ца буьлуш. Аша и ца Ӏамабарх шу, и Ӏамабан йиш ца хиларх, бепиг даккха гӀерташ уьдуш делара, аша шайн берана и хьехача оцу беро Ӏамадой. ТӀаккха цунна и гӀурт шаберг коьрта чу а буьллий, и Ӏовдал долу и бер. Цунна логика дӀайолу, мышление дӀайолу, кхетам дӀаболу, хӀунда аьлча цхьанна а агӀо догӀуш доцуш, цунна синца а Дала кхоьллина долу, цунна дегца а, цунна коьртаца а, цунна чохь долу синца догӀуш доцуш долу хӀумаш тӀелийца дезаш хуьлу цунна, кхоьруш а, и дӀататтахь, хьо дин чуьра аравер ву хьуна, хьо дин чуьра аравер ву хьуна бохуш, и кхерамаш туьйсуш. Иза салпал бу и бозбанчалла и ду. Цхьа джинаш дуй, джин чу даьллий бохуш а чӀогӀа цхьа моди даьлла вай. И джин чу даьлла волу саг аша, суна ца Ӏаш, аса уггаре а хӀоттийна тӀегӀас хьажадайша цунна, цунна чуьра джин доцуш гур ду шуна. Цхьа хан яра хӀинца дукха хан йоцуш коммунизм йолуш, СССР йолуш. Дела вац бохуш Ӏедал дара. Цхьа адам гур дацара шуна цу хенахь, цу заман чохь чу джин даьлла бохуш, цхьа адам. ХӀинца а цу хӀуманна паргӀато яьлла, и бехк хьанна а теттина цхьаьна и тӀетатта гӀерташ, и джинаш, джин даьлла шен бохуш. И хӀумаш психический расстройстваш ю уьш. Ахь школехь ца дешча, хьуна ца хаьа и хӀун бохург ду, хьо джин ду олий, дӀадерзадо. ТӀаккха и цхьаъ ю и керста дин тӀеэцна ша бусалба динехь, тӀулгаш тухар до, боьха ду бусалба дин, къиза ду бохуш. И до аша деана долу тахана Тумсо, Джамбулат, Ваха Умаров, аша деана долу оцу Суннато а, Кадыров Рамзан, Ахьмад-Хьаьжа, хӀун ву и дуьххьара и бала дӀаболийна гом, шен хьуьра Бухарехь, шен ФСБ школехь, исламский университет СССР йолуш шен деша а деш, шен болх беш, шен белхало хилла ву и. Эти христиане, неверующие люди, они все это собаки Аллаха. Но сегодня, когда этот враг, агрессор, оккупант зашёл сюда, я призываю мусульман всей России и вас тоже, дагестанцев, чтобы вы сказали правду, как она есть. И до аша деана долу дино, аша дуьйцуш долу суннато, аша юьйцуш йолу жамаӀато. Нохчаллал аша дуьйцуш далахьара, шу къонахий далахьара, и нах кӀезиг хир бара я хир а бацара. Аша пайда боцуш даьккхина аша а дерг а. Де Ӏарбой и салпал юьйцуш. Диннам и дацара, диннам аша дуьйцург дацара, къонахий мукъане хилийша, нохчий мукъане хилийша. И тахана дуьйцуш долу и дин дуй, оцу наха и суннат ду бохуш. И боцург некъ бу шуна обязательно, цхьана крайностера вукху крайности лелла оьшуш дац шуна. И бусалба дин, нохчаллал цул хаза хӀума дац шуна хӀокху дуьнен чохь. Тахана суна дагадеана, ас со тӀехь сецца кхачам бинарг, Далла бу хастам со нохчо волуш аьлла. Ма къонахий хилла, ма къонахий кхиъна къомах вина со цу Дала. Алхьамдулиллахь, Далла бу хастам бохуш, тахана оцу тӀе веана со. Иштта и дагадеана, ойла еш, и кхидӀа дерг де хӀума дийца ас. Цхьа нах бу тахана и суннат дахьаш юкъабойла. Цхьа хьадис ду цара дуьйцуш. Шен къомах, ша къомах, цхьана къомах хиларх воккхавийш, хазахеташ волу сага. Друзья мои, хотел сделать небольшое напоминание мусульманам, так как сейчас смотрю в интернете и в жизни много развелось национализма. И знаете, национализм — это грязь, эта грязь была во все времена. Как сказал посланник Аллаха, да благословит Аллах и приветствует, кто гордится своим происхождением, то есть нацией, пусть укусит коренными зубами своего отца за член. И не передавайте по-другому этот хадис. Вы знаете, национализм — это одно из видов тагута. Тагут — это идол. И кто возносит свою нацию выше, чем религию, тот вылетел из ислама, подобно стреле, выпущенной из лука. Со нохчи ву, Далла бу хастам, со воккхаве со нохчи волуш. Шен латта тӀехь кхиъна болу къонахаш, шен тера кхин цхьана меттехь кхиъна хир болчу оццул къонахаш кхиъна, оццул кхетам болуш нах хилла меттиг ю и нохчий. Со воккхаве со церан тӀаьхьенах волуш. Вийр а ву велла дӀаваллалц. Я шу хан дӀабеш вац шик-бек, шайн луъург яза а е эца болахь.